Ef við snúum okkur þá að því sem að ég ætla, þessum dæmum sem ég ætla að taka, þá var allir að byrja því að taka þetta hvað, fallið afritað. Og sem sagt, hvað gengur þetta út á? Hér erum við með, við vorum að nota þess að skráa ströma og við vorum búin að þetta ekki að nota geta opnað einhvern inntaksström sem að mér finnst það að kalla F-in og einhvern úttaksström sem ég finnst það að kalla F-out. Hér erum við að gera það nema í fyrsta lagi þegar erum við að spurja heitið á skránni. Ég sett alltaf inn bara einhver hardkóðu nöfn áður en núna spyr forritið í rauninni nafn á skrá og sem það spyr hérna hvað heitið inntaksskráin. Hér bý ég til hvað? Karakterfylki. Og ég hef búin að tala þá að ég nokkru sinnum nota stringklassan til að geyma texta en nú ég að fara þá hína leiðina sem ég tala að vera hægt þar að segja búið til karakterfylki og hér erum við að búið til þá karakterfylki sem er fylk, þetta er svona hefðbundna leiðin til að búið til fylki eins og hvað er grunntag fylkisins, nafn á breytu og hve mörg stök er í fylkinu. Þannig að hér er grunntag fylkisins karakter og það er 20 stök eða þá 20 karakterar í þessu fylki. Reyndar er svolítið sér meðhöndlu fyrir karakterfylki sem felst í því að það er notaður einn karakter til þess að merkja hvað við erum að nota marga karaktera. Til dæmis, ef ég myndi nú segja að hérna, ég heiti indaskrá, ég myndi sleppin, myndi hérna skráin til dæmis jjj.txt að þá þurfum við að geyma hvað, jóð, jóð, punktur og txt, það eru sex karakterar, þá myndum við setja jóð, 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 punktur, txt í fyrstu sex karakterana, síðan kemur svona merki, við kallum binary 0, sem merkir rauninni, hér endar það sem við erum að nota í þessu fylki, það myndum koma í sjöfunda stakkið, og svo er bara eitthvað drasl í restinni, þannig að við getum í, þegar skilgarinni hérna karakter fylki, sem á að vera 20 stafir, þá er henni getur við nota hámark 19 stafir til að geyma í svona karakterfylki. En ástæðan fyrir því að ég er að nota karakterfylki núna, en ekki string, er það að þetta openfall, það gerir á fyrir því að fá karakterfylki. Og við myndum ekki geta, ef við myndum núna kommentara út hérna, þetta kar intak 20 og segja bara í stafin string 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 intak að þá myndi ég fá villu er því að keiri hérna og sjá það kemur hérna villu í þessu að skýringin er hérna ekki stað fyrir neðan sem sagt, skýringin er svo að ég býstu að fá karakter array en fæ inn string þannig að þegar ég er að og eins og ég talaði um áður líka að þegar við erum með þetta gæsalopp og svo einhver texti og gæsalopp lokast þá er í rauninni verið að vísi karakter fylki þess vegna gat ég sett inn nafn á skránni með gæsaloppa en ég myndi ekki geta að nota string hérna. Þannig að sumað, já, sorry, svona. Ok, hérna, þannig að hér verðum við að hafa karakterfylki og við skilgreinum það á þennan hátt hér. Hér mættu við bara slá inn 19 stafi. Ef við slá inn meira en 19 stafi, já þá lendum við í baslífi, kannski skoða það betur á eftir. Var það sem ætla að spyrjum? Já. Ok, hérna, svo bara tekka ég að opnast þessi skrá eða ekki, svo býja til einhvern úttaksströðum, spyr hvað úttaksskráin á að heita, nota karakterfylki til að slá inn heiti á úttaksskráni, svo opna ég úttaksskrána og svo kemur hérna og það er kannski aðal efni þessa dæmis hér erum við með eitthvað fall sem að kalla afrita og það sem þetta fall á að gera þá er raunin að afrita allt úr inntaksskráni yfir í úttaksskrána og hér erum við þá að eins og við sjáum, hér er bara með fall sem að við skilgreinum sem er hér sem að tekur inn tvo strauma með öðrum orðum, við getum sent strauma sem færi breytur inn í fall. Straumar eru bara tilvika á klasa, nákvæmlega eins og til dæmis við tölum það strengjabreytan, ef við býtist sem sagt streng, þá er það tilvika á klasa og ég get sent inn streng sem færi breytin í fall og nákvæmlega sama hátt getum við sent inn
straum sem færibreytu inn í fall. Nú, við verðum reyndar að segja að straumurinn sé tilvísunar færibreyta, en hérna, að því að það breytist eitthvað í straumnum, hérna, þannig að við getum tekið strauminn inn sem færibreytu. Og hvað ég að gera í þessu falli? Jú, ég ætla að afrita úr inntakskránni yfir í úttakskránna. Þannig að hér í rauninni erum við að segja, ok, F inn, sem fyrir færibreytan, fer inn í þennan inntakströmm, það var þá var inntakströmmur, af því að F inn er inntakströmmur, fer inn í hennan inntakströmm sem við köllum inn, inn í fallinu, F out fer inn í hennan inntakströmm sem við köllum út, inn í fallinu. Þannig að hér segjum við bara, ok, þetta er í rauninni sama forrit við í notaðum daginn til þess að lesa upp úr einni skrá og skrifa á stjáin það sem í skránni. Tók svo leist dæmi í síðast tíma, það er rauninni alveg eins, nema það bara, að nú erum við að nota þessa strauma sem við sendum inn. Sett hérna býja til eitthvað breytu sem inniheldur eitt tákn og hugmyndin sú að jú, ég ætla að lesa eitt tákn í einu upp úr skránni og hér segi inn píla píla tákn. Hér erum við í rauninni að lesa eitt karakter upp úr skránni eða ekki. Kannski væri nú eðlilega að ég hefði látt að segja in.get frekar, munið get fallið las alveg sama hvaða tákni er, píluvirkin hefði ekki lesið eða hefði öllum spyrja á bíli, þá hefði hún ekki lesið það, þannig að þetta var nú betra að gera svona. Ok, hér lesi ég eitt tákn, svo segi ég, ef ég ekki komin í end of file, þá skrifa ég tákni, þannig að ég skrifa þá það sem ég las, út á skjáin fyrst hérna og svo hérna skrifuðu það sem að ég las út í skrána sett með því að nota úttaksstrauminn sem við vorum búin að tengja við hérna úttaksskrána nú svo les ég bara næsta tákn og þessu heldum við áfram þá komin í end of file þannig að hvað gerir þetta fall? Það skrifar alla skrána út á skjáin og afritar hana líka yfir í einhverja nýja skrá við spáum í hérna fæl, ég ætla að vita hvar já, ég ætla að vista þetta í hérna upptaka, ég ætla ekki það síðan við rétti, svona svona og hér til, á þessu dagréttur ég sem ég vista þetta, það til einhverja skrár hérna sem ég var að vinna með daginn Hér til eitthvað til dæmis heitir lesa úr skrá.cpp Ég geti nota það til dæmis sem myndagsskrá, þetta bara textaskrá, cpp skráin Þannig að hún heitir lesa úr skrá En ef ég keiri þetta, það þá til skrá sem heitir það En ef ég keiri þetta forrið núna Og heiti myndagsskrónar er lesa úr skrá.cpp Það myndagsskráin Og úttaksskráin ætli ég bara að kalla eitthvað afrit lesa eða eitthvað .cpp Þannig að þetta ætti þá endalega ekki að skrifa þetta forrit lesa á skrá.cpp á skráin á stjáin og afrita yfir í nýja skrá sem heitir afrita lesa.cpp Og ef við prófum það hvort þetta virkar að þá allavega skrifa þetta hérna eitthvað á stjáin Og hvað hétar nú aftur sem ég skrifaði afrita Já, ný, ég sé það ekki hann Jú afritlesa.cpp ætti skráin að heita Hérna hún komin afritlesa.cpp Ok Hérna Eitthvað eru spurningar? Hvað segirðu? Jú, það er hægt að nota, það er spurgur það sé ekki hægt að nota til þess að textaskrá Jú, það er akkurat það, það er hægt að nota til þess að textaskrá Alla textaskrá CPP forritu okkar, það er bara textaskrá Við gætum alveg farið í notepad og skrifað hérna C++ forrit þar bara Og vista það sem eitthvað.cpp var svo þýtt að það myndi virka fínt.
Já, það þarf að vera með endinguna bara upp á þýðandinn. Já, í rauninni, ef við verum með þýðanda sem við getum sett inn hvaða skrá sem þá, þá myndi það virka alveg, þó endaði einhver öðru. En okkar, okkar umhverju gerir ráð fyrir því þetta enda á CPP og jú, og flest umhverju gerir ráð fyrir því. Nei, spurningin ekki að þetta búið til kararæð sem setur bara notarins marga karar og viljum setja inn í sem sagt nei, það ekki hægt sem sagt, eða svara ég á honni sem sagt, ef við notum kararæð þá það bara alltaf þessi stærð sem við skilgrum hana til að byrja með þannig virka array array, þegar við búum til array þá bara array eða þeirri stærð sem við skilgrum hana en hins vegar til og við verðum í rauninni ákveða þetta þessi stærð á þýðingartíma forritsins með öðrum orðum við getum ekki spurt stærðin á arreinu og sett það inn þó reyndar sum umhverju leyfi það en það svona samkvæmt stærðinum þá væri það ekki hægt og en hins vegar til eitthvað sem heitir kvikvilki þar getum við spurt stærðina og við mættum skoða það Svo ef við viljum geta stækka þetta alltaf eins og við viljum, þá til eitthvað sem heitir vektor sem við getum notað í staðin fyrir það. En akkurat kararæði getum við ekki gert það. Já. Hvað gerist ef við skrifum bara ekki? Ef við skrifum bara sleppum Ef þetta væri svona einhvern veginn? Já. Þá var þetta bara eitt karatir. Það var þetta bara, þá getur við sett inn eitt táknuna. Já, þetta segir til hvað fylki stórt og það í rauninni ákvarða það sem að ef að kararægi skilgrind sem 20 þá getur hámar sett inn 19 af því að það einn karakter notaður til þess að game í rauninni merkja hvað við erum að búin að slá inn mikið þannig að við getum hámark nota 19 og kannski fara aðeins hérna Það hérna gera smá tilhörunum. Man ég ekki alveg hvernig Codebox meðhandlar þetta, en ég ætla hérna búin til nýtt forrit. Það eitthvað. Og það sem ég ætla að gera, ég ætla að prófa hérna að ég ætla bara að ganni að hafa hérna inntaki sem skránar sem arreið sem hvað var að segja sjö eitthvað slis og ég ætla að búa til hérna einhverja inntaki breytu til að segja inntala tekur gildið eitthvað 20 og svo ætli ég segja hérna sé inn píla inntak svona og svo ætli ég segja sé át eitthvað inntakskráin heitir og eitthvað píla inntak þá og svo ætli ég segja talan er og píla tala svona svo ætli ég prófa að keyra þetta Hvað heitir inntaksfráin? Nú ætli ég segja hún heitir bara jod.txt og það sem skýður það núna að inn í þetta karatefylki sem heitir inntak ég í þessu hérna þá fer þessi texti jod.txt og þetta eru 6 karakterar og þá fer núna kemur bænari 0 í 7. karakterin sem tákna bara að hér líkur við því sem að hann var að skráin þannig nú ég búin að fylla karakterarið
Ok, svo kemur hérna eintaksgráin heiti jj.txt og talan er 20. Ef ég myndi núna kæra þetta aftur og skrifa eitthvað hérna skráin heitir úttak eitthvað.txt með öðrum orðum, nú er ég að skrifa út fyrir fylkið. Nú er ég að skrifa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Við erum reyna að skrifa, setja 10 karakterar inn í þetta, plus þetta bænari 0 í endin, við erum reyna að setja 11 karakterar og inn í fylki sem tekur bara 7. Og þá kemur núna, inntaksskráin er úttak.txt, það kemur alveg rétt. En núna kemur allt í einu talan er eitthvað. Ég breytti ekki tölunni, en ég rústaði tölunni hérna. Og málið sem það að hún ráðar þessu þannig upp að það sem að inntak, plássið sem hún tekur fyrir inntak, kemur fyrir framan plássið sem hún tekur undir töluna hérna. Þannig að hér kom fyrst sjö karakterar sem er undir inntakskrána, svo kemur það sem er notað undir inntakarinn. Þegar ég skrifaði út fyrir plássið sem inntakskráin tekur, þá var ég að skrifa unni inntakarinn. Af því ég komin út fyrir plássið sem ég mátti nota. Og þetta er bara það sem að kerfi leifir. Þetta er bara, í rauninni virkar karakterar þannig bara að það byrja að skrifa það sem að fylkið byrjar, svo bara haldið áfram að skrifa eins mikið og menn skrifa. Ég vil þó að sé ekki búið að taka frá meira pláss. Og þetta er sem hættan með að nota svona karakterarri. Við erum að vera alveg viss um það að við sköffum þá pláss sem á þarf að halda. Spurningar? Fattu ekki alveg hvað er skýr? Já. Já, það fer bara beint yfir sem sagt, það sem við vorum að gera að við vorum með hérna, við erum með eitthvað hérna minnis, tökum frá eitthvað minni hérna og svo tökum við hér, fyrst kemur þetta sem heit inntak, það kemur hérna einhver staðar, svo eftir þá kemur þetta sem að heitir tala og þegar við, og þetta hérna pláss hér sögðu bara þetta er 7 bætt og hér kemur talan beint á eftir. Svo skrifa ég eitthvað sem sagt hérna hvað var það? úttak.txt og sem sagt að ég nenni ekki að fara að stilla stærðina en allavega þetta eru meðinni 7 þannig þetta fer í rauninni yfir þetta pláss sem að talan tekur hér og þetta bara rústar yfir plássi sem að þetta fekk, tala. Ok. En höldum áfram kannski með dæmin. Eða kannski áður að höldum áfram er eitthvað spurningar í sambandi við þetta hér. Sem sagt, það sem við erum búin að með þessu dæmi kannski sjá nýtt. Það er fyrsta lagi, erum við búin að sjá karakterarrei. Við erum búin að sjá það að ef ég nota open fallið, þá verði ég að setja inn karakterarri, ekki streng. Og síðan erum við búin að sjá það að við getum notað strauma sent á inn sem færibreytur. Af því að straumar eru bara tilvika að klasa nákvæmlega, svo til dæmis að ég geti sendin textastreng. Textastrengur er bara tilvika að klasa. Svo getum við, hér erum við að nota þetta afrita fall sem gerir henni nákvæmlega sama og við gerum áður. Bara las hérna skrá karakter fyrir karakter. Skrifa hún í aðra skrá, skrifa út á stjáin. Ok.